Vondoag hab ekj wada daut Väarajcht hia soo to junt to räden, junt waut mettodeelen, waut Gott mie haft opp mien Hoat jelajcht. Ekj vetru daut gaunz von Hoaten, daut ekj hab jebät un Gott haft beauntwuat. Daut es waut ekj vetru, daut Gott haft jeauntwuat, hee haft mie een Bibelvarsch oppjejäft. Un ekj sie doa dankboa fäa. Un hee haft mie een Fia, een brennendet Fia em Hoat jejäft, om dis Bibelvarsch mettodeelen. Aus aundasch wudd ekj hia soo bloos nich metdeelen. Ekj jleew eefach, eena mott auleen doa metdeelen, wan doa een brennendet Fia bennen es, äwa daut to räden. Un soo aus jie weeten, daut latste Mol, dan räd ekj äwa een jewesset, äwa School. Ekj räd von Psalm 127. Ekj räd von, wäa saul de Kjinja lieren? Vondoag well ekj noch een bät wieda äwa daut. Oba vondoag hab ekj een Bibelvarsch, Titus, Kapitel 2. Un doa soo von 3 derch 5 well ekj läsen. Un dan woa ekj doa soo waut Jedanken rutnämen. Un daut sajcht hia: Vemon de eldre Frues daut selwje en äarem Benämen, aus et sikj däm Heiljen jeziemt. Nich pludren, nich aun väl Wien vesklooft, Lierarin von Gooden. Aulsoo hia es, dise Äwasatunk sajcht nich väl. Ekj jleew oba, daut saul äwahaupt nich. Oba doano well ekj nich nu eene Lia äwa daut brinjen. Nu hab ekj veleicht aul june Jedanken jeräden, oba nu woaren see bloos doa äwa, veleicht aule Äwasatungen nu seenen un seenen, aus de Jeläajenheit es. Un ekj well fuaz dit sajen, wan du jemaunt sitst en de Bibel rom, om daut daut saul somewhere Frieheit jäwen toom Wien drinkjen, dan weet ekj aul, aus du soo nich eene goode Meenunk doa hast, dan weet ekj aul, daut es nich waut Gott jefaulen deit. Oba wan wie daut seenen doonen, wan wie läsen doonen un Gott deit ons waut openboaren, dan es eene aundre Sach. Oba wan wie seenen, bloos om, okay, nu jankat mie dit to doonen, nu sieekj ekj mie aule Varschen, bloos om daut dee saul mie daut Frieheit jäwen, dan hab wie nich daut rajchte Ziel. Oba wie woaren doa soo nich wieda von räden, daut sajcht hia soo wieda, doamet see de junge Frues lieren. Un soo, hia es een Dinkj, daut sajcht hia, de eldre Frues sellen de jinjre lieren. Un ekj jleew, vondoag blift dit soo väl mol ut. Ekj denkj, daut saul väl dolla passieren, daut de eldre Frues woaren de jinjre lieren. Un oba daut sajcht hia krakjt, waut see sellen lieren. Ekj weet, daut soo väl passieren deit, daut soo väl, daut de mank eldre Frues woat uk väl mol jepludat, un daut es waut de jinjre lieren, un dan gonen see wieda. Un daut sajcht hia soo krakjt, waut see dee sellen lieren. Daut es emma wieetvoll en de Bibel, daut sajcht nich soo väl, waut see nich sellen doonen. Daut sajcht emma, daut deit ons soo mea opp dän Grunt lajen, waut wie sellen doonen. Wan see emma bloos sajen, waut wie nich sellen doonen, dan verrutcht ons de Moot. Un oba daut sajcht hia soo krakjt, waut see sellen doonen. Daut sajcht, äare Mana to leewen, äare Kjinja to leewen. Soo, dit es waut see sellen lieren. Un oba ekj well hia soo to de Mana vondoag dolla räden. Ekj läs hia een Aufschnett un de mieeschte woaren dan sajen, okay, vondoag woa ekj dan to de Frues räden, wan daut rät hia to de Frues. Un oba ekj well nich, ekj well to de Mana räden. Mana, nämt junt hia soo dit Poat aun un wie wellen seenen, waut es hia onse Oppgow aus Mana en dit Poat hia krakjt. Un dan sajcht daut: besonnen, rein, goode Husfrues, frintlich, de ieejne Mana unjadonen to sennen, doamet daut daut Wuat Gottes nich jelastat woat. Woo kaun ons dit hia soo aungonen? Krakjt daut selwje sajcht hee, de jinjre Mana krakjt soo, daut dee trigjwiesen. Daut sajcht hee, vemon, suchtvoll to sennen. Un dan jeit hee wieda. Oba dee deit daut krakjt eemol trigjwiesen. Dise Dinja, waut wie hieren fa de Frues jeläst, ooda soo to sajen, dee sajcht, dee saul daut selwje de jinjre Mana daut lieren, daut dee nich woaren pludren, nich woaren aun Wien vesklooft sennen. Un daut see woaren Lierarin sennen von Goodet, ooda daut see Liera sennen von Goodet. Un soo daut deit eemol trigjwiesen to ons. Un oba aus Mana hab wie eene sea groote Veauntwuatunk. Soo aus ekj aul säd, daut, dit väaje Mol räd ekj doa soo, ekj well sajen, een jewesset, oba ekj räd gaunz kloa un dietlich von waut de Bibel sajen deit, äwa wäa saul de Kjinja lieren. Un daut sellen de Elren sennen. Oba hia soo deit daut vondoag een kjlien bät een aundren Wajch. Un weet jie, ekj well opp iernst to ons aus Mana räden, nich to de Frues soo sea. De Frues doawen hia sikj doawäajen uk waut lieren. Oba daut sajcht hia soo besonda en dän feften Varsch, es de Takstvarsch fa mie, wua ekj eefach wudd jleewen, wua wie sellen opp iernst Acht opp jäwen. Hia, dit hab ekj nu aul fa 4 Joa opp mien Hoat jehaut. Ekj funk mol aun, ekj muak een Thema reed, dan well ekj mol äwa dit räden. Un oba emma wada, somehow jeef daut nich de Jeläajenheit. Un vondoag brennt daut Hoat bloos eefach äwa dit un daut aundre nich, äwa dise gaunze Tiet. Un daut ekj sull von dit räden. Un soo daut sajcht hia soo: besonnen, rein, goode Husfrues frintlich. Un ekj well doa besonda opp räden. Un dan sajcht daut, de ieejne Mana unjadonen to sennen, doamet daut daut Wuat Gottes nich jelastat woat. Un noch wada, halp ekj die denkjen, Brooda, ekj räd to die, nich to die aus Sesta. Ekj well nu goanich soo to de Frues soo räden, okay, Frues, nu doot mol june Mana unjadonen sennen, ooda jie sellen mol june Mana leewen ooda soo. Ekj well räden to ons aus Mana. Wie aus Mana haben de gaunz jratste Roll em Heim en dise Sach. Un ekj weet daut uk de gaunz mieeschte Tieden passieet daut disen Wajch, daut rät hia, daut sellen de Husfrues sennen. Un ekj docht mie daut, okay, opp Enjelsch, uk opp Spaunisch bekjikjen, un waut daut meent, daut es daut, waut daut doa sajen deit, daut sellen Husfrues sennen, daut es daut, daut dee sellen, soo aus wie daut väajet Mol aul hauden en väajen Thema, jrods, daut wan de Har nich daut Hus but, vejäfs buen de Bulied doa aun. Un daut Hus, daut wia nich daut fisische Hus, daut waut met Tiejlen jebut woat, ooda met Holt, ooda met Zement. Daut Hus, von waut wie räden, daut sent aus jrods de Famielje. Un wua fangt dit aun? Daut fangt aun, doa soo wua woat ne Kjast bereet, daut es wua daut aunfangt, wua de Kjast es jedonen worden, daut es wua daut aul aunfangen deit. Doa fangt et aun met de Famielje, eenjemol ea, oba daut saul nich soo daut sennen. Un oba, wan wie hia soo ons nu de Jedanken äwa moaken, daut sellen Husfrues sennen, soo daut meent soo väl Famielje-Frues sennen, dee sellen sikj om de Famielje kjemmren. Un woo saul daut nich nu sennen, daut wie sellen Husmana sennen? Wan Gott wist daut uk aul, dee haud de Mana stoakja jemoakt. Jrods, na jo, un hia Frues wudden veleicht sajen, no, de Mana sent nich stoakja, dan saul jie mol een Kjint to Welt brinjen, dan mol seenen aus jie wudden stoakja sennen. Na, un daut woaren kjliene Roabäbes sennen, oba ekj wudd sajen. Oba Gott haft ons veschiedne Gowen jejäft, wua wie stoakja en sent aus en jrods aunleiden. Gott haft ons doatoo enjesat, Gott haft ons de Gow jejäft. Un daut, wie sellen nich de Maun sennen. Wie sent dee, aus wie de Oppgow doonen ooda nich. Un krakjt soo es daut met de Frues. Daut sent Husfrues. Daut sellen nich dee sennen. Daut sent, aus see daut dan nu äare Oppgow doonen ooda nich, daut es de näakjste Froag. Un oba doa jeit de Froag om dän Maun. Gott säd dan mol nich to Eva: "Woo soo, daut du von dän Aupel neemst?" Dee säd: "Adam, wua best du?" Jo, de Veauntwuatunk jinkj trigj opp Adam. Daut jinkj nich bloos aun Eva. Un waut jie doa, wie haben dise groote Veauntwuatunk. Sent onse Frues Husfrues? Un wan daut nich sent, dan sell wie doano sträwen daut daut sent. Un waut ekj well sajen met dit es, krakjt von waut ekj dit väajet Mol räd, ekj räd von, ekj jleew eefach daut onse Frues sellen Husschool doonen. Dee sellen de Kjinja lieren un met ons toop, wie uk. Wie sellen krakjt soo goot. Bie ons es et disen Wajch, miene Fru, dee deit dee lieren läsen, lieren veschiedne Dinja, doonen dee dan derchgonen, Bieekja derchgonen en disen Wajch. Un ekj woa soo väl mol lieren räakjnen, wäajen waut, wäajen miene Oabeit es Schacheren. Un soo, dan wudd ekj väl mol met an toop, wudd ekj an de Schacharie krakjt metdeelen, de Nummasch sajen, un soo staut daut see lieren to räakjnen. Soo daut es aul miene Oabeit, nich? An lieren to räakjnen. Un waut jie bloos lieren opp een Papia räakjnen, jeft de Kjinja gaunz de mieeschte Tiet nich väl Niees. Un dan doonen dee daut en Position, waut dee nich scheen jeit, un dan hoolen dee daut nich en Denkj. Ekj kaun mie goot denkjen, daut ekj must lieren räakjnen bie de School, oba werkjlich behoolen haud ekj daut nich, bat mie daut fälen deed. Un soo ekj mott emma de Talmaschien brucken. Un oba wan mien Voda daut wudd han jedonen met mie toop emma, un ekj doo nich am beschuldjen, äwahaupt nich, oba wan mien Voda daut haud jedonen met mie toop, emma dän Wajch waut emma hee deed, haud mie de Nummasch emma jesajcht un haud wult han, ekj sull daut utfinjen, un dan mie jeloft haud fa wan ekj daut haud kunt uträakjnen met mien Kopp, dan wudd mie daut sennen sitten jebläwen, dan wudd ekj han Erfoarungen jemoakt. Weet jie, waut lieren ooda Erfoarungen han, daut es een groota Unjascheet. Waut lieren, waut ons domm jeit, ooda scheene Erfoarungen han, daut es wua de Unjascheet es. Un weet jie, dit es waut ekj denkj, aus Mana sell wie onse Frues froagen, no Husschool to doonen. Daut sajcht, daut sellen Husfrues sennen. Un weet jie, välmol ha wie daut soo, wie jleewen, okay, nu sellen dee bloos eefach aules bennen 100 Prozent en Ordnunk han. Un wan doa eena veleicht een bät schwiensch es ooda soo, un han veleicht acht, näajen Kjinja, eent von onse Dietsche, un daut es uk nuscht nich met oajch. Oba wan wie Mana dan jleewen, doa saul aules 100 Prozent bennen sennen, dan ha wie een Trubbel, Mana. Wiels daut es eene groote Oppgow. Wie han fief, un wan miene Fru noch mol een bät krank es, ooda see nich gaunz goot feelt, un ekj de Oabeiten tus doo, dan weet ekj aun, dee schauft dolla aus ekj doo. Ekj ha eene leichte Oabeit, de Oabeit waut ekj ha un doo, jäajen waut see deit tus met de Kjinja, tus daut Hus rein. Un weet jie, dan deit see noch Husschool. See es de baste Fru, daut jeft goanich woll eene bätre Fru aus see. Oba weet jie, Mana, daut jeft eene goode Fru von uk een gooda Maun sennen. Toom eene goode Fru han, brukt daut uk een gooda Maun to sennen. Un toom een gooden Maun han, brukt daut uk eene goode Fru to sennen. Daut lieed ekj mol. Ekj haud mol een Primo, dee säd to mie: "Hey, wan du west een gooden Wieet han, dan sie uk een gooda Oabeida." Daut wull mie fuaz een bät schwoa nämen. Un oba lota dan docht ekj soo: "Okay, dit es waut dee sajen, ekj woa daut vesieekjen, ekj woa een gooda Oabeida sennen." Un weet jie waut, ekj haud een gaunz basten Wieet. Ekj weet doch nich, aus ekj dan uk soon gooda Oabeida sie, dee sajen daut emma, un nich bloos to mie, ekj hia daut foaken von aundre Framde, haft dee jesajcht, haft de baste Oabeida. Un daut es wäajen wie vesieekjen daut Baste to doonen, om sikj. Un soo jeit mie daut uk met miene Fru. Ekj ha de baste Husfru. Ekj ha. See deit soo väl fa mie. Un oba waut ekj nu noch well sajen, daut sajcht hia, dee sellen äare Mana unjadon sennen. Woo wudd daut dan nu sennen, wan een Maun sajcht: "Okay, du saust opp Oabeit gonen"? Un weet jie, dit seen wie vondoag enne Welt. Un latst deed ekj uk sea opp daut oppdrekjen, waut et sajcht en Psalm 127, wan de Herr nich daut Hus but, vejäfs buen de Budelied. Weet jie waut, vondoag dän Dach ha wie soo väl sent dit, daut de Frues un aules jeit opp Oabeit, wäajen waut, wäajen om dän Dolla to hoolen. Un dit es, jleew ekj, 90 Prozent, de Maun sajcht: "Hey, Fru, du motst mie halpen, schwind Oabeit doonen, ooda schwind Jelt vedeenen, wäajen wie wellen veleicht dit un daut un jant doonen." Un dan mott de Fru Dach fa Dach uk opp Oabeit gonen. Un de Kjinja motten veleicht somewhere bie eene Lied bliewen, ooda de Kjinja motten sikj veleicht auleen tus weeten, noch gaunz Nacht. Un weet jie, daut see ekj nich biblisch. Ekj jleew nich, daut daut soo saul sennen. Ekj jleew eefach, de Fru, daut es de Jeholfin. Waut de Maun nich kaun, daut deit de Fru. De Maun, wan dee deit opp Oabeit gonen, dan kaun hee nich de Famielje uk noch tus Äten moaken un daut uk noch Kjleeda reinwauschen. Un sonda de Fru, daut es de Jeholfin. Un dan kaun de Maun foaken nich de Kjinja no de School uk noch aula jäwen, wäajen hee mott seenen daut Jelt no Hus to brinjen, un dan es de Fru doa aus eene Jeholfin, toom daut Poat to doonen. Ekj jleew nich, daut de Fru saul irjentwua opp Oabeit gonen. Un weet jie, doaderch daut ons daut jäwen deit, haft daut uk aul väle schlajchte Dinja passieet. Hurarie, woat nich aules jejäft, wäajen de Frues, dee gonen irjentwua opp Oabeit, schaufen met aundre Mana toop. Un wäajen de goode Tieden sent dee doa soo toop. Un ekj well noch wada daut wadaholen, waut ekj dit väaje Mol aul deed. De gaunz baste Tieden en Mensch sien Läwen es veleicht rom von Klock 10, von Klock 9 bat Klock 4. Daut es de baste Tieden, wäajen dan es dee gaunz oppjewakjt. Un dan haft hee sien Kopp aul gaunz doa bie de Sach. Un daut es de baste Tieden. Weet jie, välmol schauft daut enne Ehe nich, wäajen dee sent bloos zemorjes, wan see noch nich gaunz oppjewakjt sent un haben veleicht een bät eene schwoare Nacht jehaut, dan sent noch aula een bät veknutscht. Un dan sent see toop un dan soo veleicht äwa Meddach een bät un dan soo owes sent see noch wada toop. Un dan es aul de Trubbels von derch dän Dach un dan sent see toop un dan jeit et nich goot. Aule beid meed, äwa meed, un dan jeit et nich goot. Un dan oba bie de Oabeit sent see met soone Fru toop, oabeiden see doa soo toop. Un dise Fru es rutjegonen ut äa Hus un tus wieren Trubbels, nu es see doa bie de Oabeit. Un nu sent see aul beid gaunz oppjewoakt. Un dan sitt dis Maun, dise Fru doa, un dee es doa rein mootich oppjebrocht, haft sikj schmock oppjefikst, wäajen see bie de Oabeit doa soo es. Un tus, waut hee siene Fru sach, dan, dee wia veleicht rein gaunz vesultat un waut nich aules, oba wäajen waut? Wäajen dee must veleicht haben Äten reed moaken un hee schoof mau bloos no, daut es dän Maun siene Schult. Un wäajen dän Maun, dee veleicht drekjen deed, daut hee dit sull. Un dan lota, dan jeft et aulahaunt Trubbels un dan weet wie nich wuasoo. Ooda de Kjinja, dee sent nich jehuarsom un dan froagen wie ons, wuasoo es dit? De Kjinja, dee doonen gaunz buta däm Sträakj, bie de Bibel, un dan froagen wie, wuasoo? Wäajen wie hauden nich tus, onse Husfru, dee wia uk soo wua opp de Oabeit un must seenen, soo Jelt to vedeenen. Waut ekj well kloastalen, daut bodat goanich, wan de Fru ons well uthalpen en Dinj. Ekj hab krakjt vondoag, krakjt nu, foat miene Fru Trakjta fa mie. Dan daut ekj hia kaun een Thema brinjen un noch een poa aundre Dinja beschekjen, waut fa ons toop gonen deit. Ekj jleew nich, daut du waut met äa hast, wan see sikj noch mol uthalpen. Oba weet jie, wua sent onse Kjinja? Miene Fru haft een Kjint, de aundre Kjinja hab ekj bie mie. Un dan doo wie toop, doo wie onse Kjinja seenen en Ordnunk to brinjen, met an toop Tiet, toop spenden, toop schaufen, an Leew bewiesen, an wiesen, woo sellen Dinja gonen. Weet jie, dit es waut daut sull. Onse Kjinja sent nich irjentwua bie de School. Wie doawen doa nich aun sennen, wie sent toop met dee. De Tiet, doa wie spenden, dee Tiet, waut Gott ons jejäft haft met an. Un soo, aus Mana hab wie dise Veauntwuatunk, daut wie de Husfru rechtich aunleiden, daut wie dee krakjt dit wiesen doonen. Weetst waut, du doascht goanich opp Oabeit gonen. Ekj woa soo väl Jelt seenen no Hus to brinjen. Un wan daut nich well utrieekjen, weet jie waut, daut meent nich. Okay, nu mott de Fru uk noch. Weet jie waut? Latst hab wie krakjt doa en Psalm 127, daut sajcht doa: "Soo väl toom Äten jeft de Herr dee soogoa em Schlop", sajcht daut. Soo dan woat de Maun jenuach kjennen no Hus brinjen, wan hee sien Vestaunt brucken deit. Weet jie, daut es waut daut doa sajen deit. Un ekj vetru, waut de Bibel sajcht, es Woarheit. Ekj vetru daut. Un weet jie, un ekj well junt sajen, daut es nich daut wie kjeemen sent knaup en Jelt jewast. Wie sent werkjlich sea knaup en Jelt jewast. Wie haben werkjlich must eene Wäakj, twee Wäakj Schaublen äten. Daut wia werkjlich sea enj. Wie haben werkjlich groote Schult jehaut un wisten nich, woo doa derch to komen. Oba weet jie wäajen waut? Wäajen ekj haud nich rajchte Entscheidungen jemoakt. Ekj haud de Entscheidungen, waut ekj jemoakt haud, dee haud ekj nich opp Kjnees jemoakt. Dee haud ekj selfst irjentwua enne Welt jemoakt, nich met Gott sienen Rot. Un dan opp eemol sent wie ons sea enne Enj jerant. Un ekj saj nich, daut daut nich noch wada woat passieren, oba weet jie waut, wan daut woat passieren, daut meent soo väl, de Entscheidungen sent nich opp Kjnees jemoakt. Un wan dee sent, dan sent dee veleicht fleeschlich jemoakt, un dan noch nich jeistlich, veleicht bie een Tuflen auleen, nich em Jebäd. Oba dan weet jie veleicht, waut ekj meen. Daut Dinkj es, emma wada jeit daut trigj, soo wie daut no de Bibel nu gonen doonen. De Bibel lieet ons, wie sellen nich jeltjierich sennen. Daut sajcht de Wortel, de Leew fa daut Jelt, daut es de Wortel fa aulet Beese. Nich daut Leew fa, daut daut Jelt de Wortel fa aulet Beese es, daut es de Leew aun daut. Un weet jie, soo väle, dee doonen daut, oabeiden, aule Bad gonen un dan veleicht Teachers aunnämen, toom äare Kjinja lieren, wäajen see sent too drock, see haben bloos nich Tiet fa äare Kjinja. Een Dach woaren ekj un du ver Gott stonen. Un doa woat een Loon sennen, un doa kaun uk eene Strof sennen. Un doa woat froagen: "Waut hast du jedonen met de Kjinja, waut ekj die aunvetruen deed?" Un waut woascht du sajen? Best du tofräd doamet? Best du tofräd met de Tiet, waut du toop spendest met diene Kjinja? Best du doa tofräd met? Wurscht du tofräd sennen, wan diene Kjinja nich mea Tiet wudden toop spenden met äare Kjinja, aus waut du deist? Wan du doa nich wurscht tofräd met sennen, dan enda daut. Du kaust daut endren, vondoag. Du kaust daut. Du hast de Mäajlichkjeit, wan wie weis daut doonen. Nu well ekj bloos noch eemol sajen, kjikj mol, dit es ons aus Mana äare Veauntwuatunk. Miene Fru wia rein emma gaunz jäajenäwa Husschool to doonen. See wull soo weinich toop haben met onse Kjinja aus see kunn. Wäajen waut? Un dit wudd äa nich waut bodren, wan ekj junt dit hia saj. Wäajen see wia fleeschlich jesonnen, ekj bäd un ekj bäd. Eemol een Dach, dan rieed Gott äa aun. Un dan jinkj daut opp eemol schlajcht. Kjikj mol, ekj hab kjeene Leew fa onse Kjinja, waut es loos? Un see deed selfst em Jebäd un fruach Gott, waut kaun ekj doonen? Un Gott sajcht to äa, spend mea Tiet met diene Kjinja toop. Gott säd, ha Husschool met diene Kjinja toop, dan woascht du doa aun Leew faulen. Un see deed daut, un ekj sach, woo de Leew haft jewossen. Ekj mott, ekj darf, nä, ekj mott nich, ekj darf nu väl mea Tiet toop met onse Kjinja toop. Un daut es soo wieetvoll. Wie kjennen ons soo väl bäta kjanen lieren, wan ekj eemol wua jewast sie, onse Kjinja woaren weeten von waut see haben met mie toop jedonen. Daut woaren dee weeten, aus daut nu goot ooda schlajcht, daut woaren dee krakjt weeten. Weetst du waut, ekj kaun mie sea weinich bedenkjen von mien Voda, weetst du waut, doawäajen vesieekj ekj de Endanis to moaken. Noch eemol, wan diene Fru mott opp Oabeit gonen, toom Jelt vedeenen, toom veleicht waut du schwind dit un daut un jant noch aules beschekjen. Un diene Kjinja, daut du veleicht een bät ut, daut es noch väl Trubbel. Dan wudd ekj sajen, dan doo mol die daut Rezept fresch bekjikjen, aus du daut gaunz rajcht jehoolen hast. Na jo, veleicht sajchst du, na, oba miene Fru, dee jefelt daut soo sea, dee interessieet daut soo sea, buten to schaufen. Ha, goot. Dan doo mol bloos daut, daut dee du nich betolt kjrichst. Lot dee doa mol een Stoot fa Friesen daut gonen schaufen. Lot dee veleicht irjent soo waut to doonen. Veleicht mol gonen, irjent wäm gonen een Stootje halpen fa frie. Dan woascht du soo boolt enwoaren, daut dee interessieet daut goanich soo sea, daut dee daut wäajen du hast dee Druck jejäft un hast dee daut enjerät, wäajen daut väl to needich aun Jelt. Ooda see es hinjaraun krakjt uk no daut Jelt. Un daut es wuarom dee soon grooten Velangen haft doano. Gott haft jieda Fru daut enjejäft, enjebuaren, eene Husfru to sennen. Un weetst du waut, wan du sajchst, see jlikjt sea buten to sennen, daut woa ekj uk nich fuatnämen. Daut sajcht goanich, daut nu eene Fru emma mott 24/7 en een Hus bennen sennen. Ekj kaun je goot buten dan School doonen, goot buten toop Goaden moaken, toop buten aulahaunt Dinja doonen. Daut sajcht goanich, daut daut nich schauft. Weetst du waut, wan du woascht to mie sajen, miene Fru, dee jlikjt soo sea buten to schaufen, doawäajen deit dee opp Oabeit gonen, veleicht Hakj weeden, mank, waut emma. Un oba dee jlikjt nich tus Goaden to moaken met de Famielje toop. Weetst du waut, dan weet ekj soo väl, daut es jeltjierich. Daut es eene Leew fa Jelt, jo. Un daut es goanich daut Hoat, daut buten soo sea jlikjt. Ekj hop, ekj kaun daut kloa jenuach sajen. Well wie ons Ziel opp Gott stalen. Lot Gott de Famielje buen. Wäajen daut sajcht, vejäfs buen de Bulied, wan Gott daut nich woat. Un weetst du waut, Gott deit daut Hus nich buen, wan daut nich oppleien deit met de Bibel. Wan daut dus eene Stapfru es, nich eene Husfru, dan deit daut nich oppleien un dan deit Gott nich daut Hus buen. Kjenn jie vestonen? Soo, ekj hop, wie haben hia vondoag kunt somewhat lieren ut een Varsch, waut mie nu haft fa 4 Joa jedrekjt. Un emma wada. Un emma wada. Ekj jleew, daut es nich eene Wäakj derchjegonen, ekj nich aun dän Varsch docht un ekj sach de Trubbel, ekj sach waut daut passieren deed, wua daut nich soo daut wia, waut de Bibel sajen deed. Ekj sach daut, daut wia vejäfs, waut dise Huslied jeschauft hauden. Oba ekj sach uk daut aundre Wajch. Ekj sach daut, wua daut disen Wajch passieed. Un ekj sach, waut fa eene jesäajende, jlekjliche Famielje daut wia. Un dan sach ekj daut, ha, Gott but dise Famielje. Daut es wuarom daut doa soo aundasch dran deit aus bie jane Famielje. Un ekj jleew gaunz rein, du hast Bilda von Famieljes krakjt nu en dien Jesecht ooda en diene Uagen. Un ekj dank Gott doafäa. Ekj dank Gott fa sien Wuat. En Jesus sien Nomen. Un daut hee emma wada to ons rät. Mucht jie een jesäajenden Dach.